Pamiarsa, lomba Barong Ket ring Pesta Kesenian Bali PKB warsané mangkin dahat ngedautin manah penonton, sapisanan pinaka pangimbang Festival Gong Kebyar Dewasa. Pangurati miwah panureksa taler bingung antuk mastikayang duta kabupaten kota pinih becik warsané mangkin. Barong Ket miwah Ratu Ayu utawi Rangda, wantah purusa miwah pradana, sané kapracaya krama Bali sané sida ngicénin kasukertan. Ritatkala gering sasab miwah grubug nibénin krama, sesuunan barong miwah rangda kapunut malancaran ngiterin désa saha masolah utawi mapajar, rauh mangkin ring seni profan, napak pertiwi sesuunan Barong Ket kasuguhang dados lomba, nanging ring baga pariwisata, sesolahan barong sampun akéh kasolahang olih sekaa seni ring Bali, sané kasuguhang majeng wisatawan. I Wayan Turun, silih tunggil penggemar seni nureksain, sesolahan Barong Ket PKB warsané mangkin akéh wénten kemajuan. Yéning sadurungnyané penonton sampun sida narka sapasira embas dados jayanti, nanging rauh mangkin sesolahannyané imbang. Dané nureksain indik kemajuan ageng sané nglimbak saking sesolahan duta Kabupaten Bangli, Klungkung, Tabanan miwah Badung. Nanging panureksannyané kawaliang malih majeng panureksa. Seniman saking Sukawati, Gianyar, Doktor I Kadek Suartaya maosang, sesolahan Barong Ket sané kasolahang ring lomba PKB dahat ngedautin manah. Dané taler maosang, kualitas sesolahan duta kabupaten kota ring lomba Barong Ket sampun mamargi imbang, inggihan saking komposisi gerak, konstelasi sareng tabuh, miwah pakem-pakem bebarongan. Manut dané, barong pinaka cihna kaagungan, kamuliaan miwah kawibawaan, majanten personifikasi Raja Alas kasungsung dados Banaspati Raja ring Bali. Sejatinya, barong adalah benda sakral yang hingga kini dihormati begitu takzim oleh masyarakat Bali. Beragam bentuk barong itu pada umumnya dikeramatkan di tempat suci dan hanya dihadirkan pada waktu, tempat, dan acara yang terpilih. Sebagai seni pentas wisata, Barong Ket sudah dipertontonkan sejak tahun 1940-an. Barong yang memiliki sorot mata mendelik tajam ini berpenampilan agung berwibawa. Secara visual, Barong Ket merupakan bentuk kombinasi dari singa, macan, dan lembu. Dan secara mitologis, Barong Ket diidentikkan dengan raja hutan alias Banaspati Raja yang umumnya dikeramatkan di pura dalem masing-masing desa. Kawewehin kawéntenan barong inucap mautama pisan ring sajeroning kauripan krama Baliné. Duké riin, sesolahan barong pinaka pahan upacara-upacara kaagamaan miwah adat inggih punika nyomya sakancan mala. Ring sajeroning pamargin sesolahan, tari barong ngunggahang piteket moral, perjuangan saha mabuatnyané pamargin mangda alam puniki mamargi imbang. Sesolahan barong nénten wantah sesolahan seni sané nglangunin. Nanging pinaka sarana antuk mretenin budaya miwah spiritual Bali, tur maning pinaka panuntun ring sajeroning nglintangin kauripan i manusa. Sueca Bali TV.